Selâm aleykum, ürmetli teleseyirciler! Millet telekanalında haberler, studiyada men, Lilâ Vecat çalışam. Bugün böyle malümatlar aqqında tarif etemiz. Bugün Cumhuriyetiniñ Devlet Şurasında Qırımnıñ ekinci çağıruv cemaat palatasınıñ birinci muşaveresi keçirildi. Bugün Umumrusiye halq frontunda Qırım Cumhuriyetinde imkânları sıñırlı olğan balalar, meseleler ve olarnıñ çezilüv yolları mevzuda tögerek masa ötkerildi. Qırım Cumhuriyetiniñ Milletlerara munasebetler ve sürgün etilgen grajdanlar işleri boyunca devlet komitetinde topraq komissiyasınıñ toplaşuvı keçirildi. Qırım tarihiy Larişes müzeyi öz altı yılğını qayd ete. Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov kadr deñişmeler aqta tarif etti. Olar yarın, iyülniñ yedisinde, Qırım Cumhuriyeti Devlet Şurasınıñ sessiyasında rey berüvge çıqarılacaq. Bu aqta o Feysbukta öz resmiy saifesinde haber etti. Mebuslar baqıluvına çıqarılğan suallerinden biri Aqmescitte regional Rossiya segodnâ halqara informatsion agentligi bölügisiniñ reberi Vadim Volçenko Qırımnıñ kurort ve turizm naziri vazifesine tayin etilüvi olacaq. Sessiyağa çıqarılğan başqa sualler arasında Sergey Aksönov Nazirler Şurasınıñ reisi Boris Ziminniñ istifasını qayd etti. O, Çernomorneftegaz şirketiniñ reberi olacaq. Ziminniñ yerine Sudaq memuriyetiniñ başı Vladimir Serovnıñ namzeti tevsiye etilecek. Bundan ğayrı, yaqarlıq ve energetika naziri Svetlana Borodulina ve mesken hocalıq naziri Sergey Karpov istifağa ketürüvleri aqta qarar alındı. Bu vazifelerge Vadim Belik ve Marina Gorbatük tayin etilecek. Bugün Cumhuriyetiniñ Devlet Şurasında Qırımnıñ ekinci çağıruv cemaat palatasınıñ birinci muşaveresi keçirildi. Tedbirde Cumhuriyet başı Sergey Aksönov ve Devlet Şuranıñ reisi muavini Remzi İlyasov iştirak ettiler. Muşaverede yañı cemaat palatası reisiniñ namzeti Grigoriy İoffeni alğışladılar. Memur birinci cemaat palatasınıñ reisi edi. Tafsilâtlar bizim levhamızda. Qırım Cumhuriyetiniñ yañı saylanğan Cemaat palatası öz reisi olaraq kene de Grigoriy İoffeni sayladı. Keçken üç sene o bu vazifeni becere edi. İoffeniñ namzeti yekâne oldı. Oña Cemaat palatasınıñ epsi azaları reylerini berdiler. Yañılaştırılğan Cemaat palatanıñ birinci toplaşuvında Sergey Aksönov da iştirak etti. Öz nevbetinde qayd etti ki, keçken üç yıl devamında olğanı kibi, palata yapqan areketni devam etmek, eñ müim meselelerni muntazam sürette çezmek kerek. Мы хотим, чтобы нас тоже оценивали объективно. Общественная палата как раз-таки на этот градус должна оценивать, она должна снимать напряженность. Мы однозначно будем э, делегировать, присылать сюда э, на то, чтобы ну, прояснить различные вопросы должностных лиц всех уровней без исключения. Это муниципальное образование, это министры, то есть все, то есть как бы должны высказывать открыто свою позицию. А здесь просто площадка для дискуссий, в том числе, которая позволяет обществу установить истину, отличить, э, так сказать, ложь э, от истины, ну, ну, предложить реальные пути выхода из создавшейся ситуации. Так что общественная палата очень эффективный в этой части инструмент. Уверен, что мы дальше сможем конструктивно работать в этом направлении. Grigoriy İoffe er kesge işanç içün teşekkürler bildirdi ve Cemaat palatası öz areketlerini daa ziyade tırışıp devam etecegini vade etti. Bundan ğayrı, qırımlılarnı raatsızlanğan meseleler ögrenilecek. Po tem priyomam, kotorıye mı vedem, po tem lüdyam, kotorıye k nam prihodyat, mı delayem vıvod, çto vse-taki v etom plane nam udalось mnogoe. A novoy palate pridется это все развивать, но уже на новых рельсах. В скором времени заработает мост, у нас появятся э, новые э, люди, которые приедут к нам отдыхать, а не те, э, которые по старинке еще к нам едут. Нам надо подумать, как у нас, может быть, с новым министром об этом будем думать, как э, повысить качество сервиса, э, узнать, почему такая логистика у некоторых товаров и так далее, и так далее. Qırım Cumhuriyetiniñ Cemaat palatası grajdanlarnıñ yekâne institutı ola, o akimiyet ve region sakinleri arasında işbirlik yarata. Palatağa 36 insan kire, olardan on ekisi Nazirler Şurası ile, daa on ekisi ise Qırım parlamenti ile tevsiye etile. Qalğan on eki azanı Cemaat palatası özü seçti. Öz nevbetinde Devlet Şuranıñ reis muavini Remzi İlyasov qayd etti ki, Cemaat palatasınıñ rolü pek büyüktir, çünki olar eali ile bağ tutmağa yardım eteler. Первый состав Общественной палаты Республики Крым выполнил свою функцию, поэтому можно смело утверждать, что Общественная палата состоялась. Это говорит о том, что есть все основания рассчитывать на рост эффективности э, работы. В этой связи полагаю, что в дальнейшем следует более активно заниматься экспертизой на правов... нормативных правовых актов. Подключиться к участию в мониторинге законодательных актов Республики Крым, проводимом Государственным советом Республики Крым, и при этом обязательно учитывать общественное мнение, более широко привлекая к этой деятельности другие общественные формирования. Bunen beraber Cemaat palatasınıñ azaları palata reisiniñ muavinleri olaraq Aleksandr Formançuknı ve Aleksandr Rudikovnı seçtiler. Soñra yedi komissiyanı tasdıqladılar. Olarnıñ arasında medeniyet ve milletlerara munasebetleri boyunca sualler, cemaat ekspertizası, iqtisadiy inkişaf ve biznes sualleri. Alimiye Kaybulayeva, Edem İsmailov, Millet içün. Qırım Cumhuriyetiniñ milletlerara munasebetler ve sürgün etilgen grajdanlar işleri boyunca devlet komitetinde topraq komissiyasınıñ toplaşuvı keçirildi. Toplaşuvnıñ mevzusı Qırım Cumhuriyet territoriyasında mesken ev quruluvına grajdanlarğa topraq damartalar ayırıluvı ve aq-uquqlar qorçalanuvı ile bağlı meseleler çezilüvi boyunca oldı. Toplaşuvnıñ neticeleri Sultaniye Seytakayeva bile. Toplaşuv ketişatında Aqmescitte, Aqmescit rayonında, Kezlevde, Sudaqta ve Yaltada topraq damartaları ayırıluvı boyunca sualler muzakere etildi. Aqmescit şeer memuriyeti başınıñ muavini Rasim Umerov haber etti ki, reyestrde şeer boyunca 506 insan buluna. Em de üç narazılıq meydanlar boyunca müsbet qararlar çıqarıldı. Поляна протеста. Это пневматика, улица Бородина, Консоль, земельный массив и Акмечеть. По пневматике был разработан план планировки территории ППТ. Значит, замечания все устранены. На сегодняшний день проведены общественные слушания по данному району. Kezlev şeer memuriyeti yolbaşçısınıñ muavini Elmar Mambetov qayd etti ki, Yaşlıq massivinde olğan meseleler bütünley çezildi. Bugünki künde territoriya planlaştırıldı, 246 topraq damartasına bölündi, em de infrastruktura nazarda tutula. Мы начали процедуру уже проектирования системы газификации на данном микрорайоне. И в ближайшее время вынесен будет вопрос на сессию о наименовании улиц на данном массиве Яшлык, чтобы люди уже могли получить постановление о предоставлении земельного участка в собственности и понимать, на какой улице кто из этих жителей будет находиться. Topraq komissiyası becergen işniñ neticesi bu 2016 senesi Saraylı Qıyat köyünde 3400 damarta ayırıluvıdır. Devlet milletlerara komitetiniñ reisi Zaur Smirnov aytqanına köre, bu sene şu massivde daa qoşma 746 damarta ayırıldı. Bundan ğayrı Kezlev şeerinde 230 topraq damartası darqatıldı. Все, что было обещано людям, будем доводить до конца. Также было принято немаловажное решение, считаю, это об удовлетворении тех льготных списков, которые сегодня находятся непосредственно на местах, в сельских поселениях Симферопольского района и, ну, в тех поселениях, где данные списки ведутся. Поэтому, в принципе, вот мы нацелены на то, чтобы до конца текущего года всем гражданам, находящимся в реестре, выделить земельные участки. Заур Смирнов meseleler peyda olğan rayonlarda iş taqımlarını teşkil etip, olarnı qısqa müddette çezmege teklif etti. Çünki bu sene Qırım Cumhuriyet başı ile tayin etilgen müddet soñuna yete. Sultaniye Seytakayeva, Akim Bekirov, Millet içün. Qırım bücetinden 182 obyektniñ kapital quruluvına 1 milliard rubleden ziyade para masraf etilecek. Bu aqta İqtisadiy inkişaf kollegiyasınıñ toplaşuvında İqtisadiyat naziriniñ muavini Lüdmila Blank bildirdi. Tafsilâtlar levhamızda. Çoqusı qurulğan obyektlerde uquq bergen vesiqalar olmağanı sebebinden bugünki künge bayağı arta qaluvlar bar. 26 obyektte qurucılıq başlanğan müddet bozulğan, eki obyekt ise qurucılıq işler müddeti yekünlenmeycek. 53 таких объекта – это общежития, по которым уже принято решение о рассмотрении вопроса целесообразности снятия и перераспределения средств на другие объекты. Значительное время вносили изменения в части наименования объектов, необходимость суммы, технических каких-то характеристик. В результате у нас РАИП был утвержден в, этом году, в том году, в конце декабря. То есть, по сути, вы с начала года имели возможность реализовывать эти объекты. И столько времени было потеряно на технические вопросы, исправление каких-то технических нюансов, и до сих пор многие объекты не начаты к реализации. Öz nevbetinde İqtisadiy, bücet maliye ve bergi siyaseti boyunca komitetniñ reisi qayd etti ki, obyektlerde arta qaluvlar bu yerli organlarnıñ qabaatıdır. Çünki olar işni yılnıñ başında degil de yaz mevsiminde başlaylar. В марте месяце мы должны уже в полную силу работать кое-где, особенно Южный берег. А может и в феврале. А мы начинаем, дай бог, работать в мае, в июне, в июле, в августе, в сентябре, когда угодно, только не там, когда надо. Почему, э, почему это происходит? Ну неужели ну, на, местных, на уровне местных советов нет людей умных, связанных со строительством, экономистов, которые должны понимать, чем мы растянем больше по году работу, тем меньше надо будет потом бегать в конце года оформлять документы. İqtisadiy inkişaf naziriniñ muavini belediye organlarınıñ vekillerini vesiqalar azırlanuvına çoqusı diqqat ayırmağa çağırdı. O hatırlattı, iyülniñ birisinece satın aluv işlerde bozuvlar ve hatalar qaçırılğan obyektlerge ayırılğan paralar yañıdan paylaştırılacaq. Nariman Tarsinova, Dmitriy Nizovoy, Millet telekanalı. Eki insan Aqmescit rayonınıñ Mamut Sultan köyünde 100 bergen yol naqliye qazası neticesinde elâk oldılar. Bu yerde Ford Sierra arabası trolleybus tiremesi ile çatıştı. Bu aqta Qırım Cumhuriyet Rusiye Fevqulâde vaziyet nazirliginiñ matbuat hızmeti haber ete. İdarede qayd etilgenine köre, çetel arabanıñ aydavcısı Yalta tarafından kelip, yoldan taydı ve trolleybus tiremesine kelip urdı. Yol naqliye 100 bergen yerge qurtarıcılar gruppası kelip yetti. Bugün Umumrusiye Halq frontunda Qırım Cumhuriyetinde imkânları sıñırlı olğan balalar, meseleler ve olarnıñ çezilüv yolları mevzuda tögerek masa ötkerildi. İştirakçiler saqat balalı qorantalar nasıl meselelerge rastkelgeni aqta tarif ettiler ve birinci nevbette becerilecek vazifeler ve maqsadlarını seslendirdiler. Saqat balalarnıñ ana-babaları büyük meselelerge rastkeleler. İçtimaiy hızmetler yetişmemezligi sebebinden öz evlâtlarını tolu şekilde reabilitirlep olamaylar. Tögerek masanıñ iştirakçileri qayd ettiler ki, Qırımda reabilitatsiya boyunca mütehassıslar yeterli, amma aliy oquv yurtını bitirip, olar zenaat boyunca çalışmağa istemeyler. Çünki bu saada çalışqanlarnıñ aylıqları pek az. Bu sebepten balalar tedaviylengen yerlerde kadrlar yetişmemezlik meselesi peyda ola. Mütehassıslar yetişmemezliginden ğayrı başqa meseleler de bar. Çoqusı mahsus cumhuriy merkezlerde sadece lift yoq. Saqatlar arabalarında oturğan balalarnı böyle merkezlerde yuqarı qatlarğa nasıl kötermeli? Я вот как э, пользователь услуг государственных, как мать ребенка-инвалида, уже 8 лет хожу по Феодосии, стучусь во все двери, чтобы получить какую-то реабилитацию для своего ребенка. У нас реабилитолога нет, массаж мы получить не можем, э, логопед э, один раз в неделю, это все равно, что физкультуру раз в месяц делать, понимаете? И э, самое обидное, что сейчас маленькие детки, которые только подрастают, кому год-два, Родители не знают об этой проблеме, они ждут до 5-4 лет, что ребенок не говорит. То есть в поликлинике нет у педиатров инструкции раннего, ранней диагностики аутизма, нет раннего, ранней помощи, раннего вмешательства. Tögerek masanıñ iştirakçileri daa bir müim meseleni qayd ettiler. Qırım şifahane merkezleri er vaqıt saqat balalarnı qabul etmege azır degiller. Mecburlamaqnıñ da çaresi yoq. Em de episi balalarğa böyle tedaviylev kelişmey elbette mütehassıslarnı azırlamaq pek müim. Bala saqat olğanını ertece belgilemek içün er bir ekim böyle bilgili olmaq kerek, deyler tedbirniñ iştirakçileri. Anna Hamutova, Qırım Cumhuriyetiniñ Umumrusiye Halq frontı ştabınıñ azası iştirakçilerge böyle malümat berdi. Saqat balalarnıñ reabilitatsiya içün bücet paralarını doğru paylaştırmağa ögrenmek kerek. Это фальшь, а деньги расходуются. Ну давайте будем, мы же умные люди. Ну нет ничего такого, чтобы человек не придумал. Мы же умные люди. Как изменить это положение, чтобы эти деньги шли в пользу, чтобы дети получали э, настоящую реабилитацию? Mecburiy tibbiy sigorta sistemasında saqat balalarğa tibbiy şifahane yardım kösterilmesi mümkün degil. Yerli akimiyet organları tarafından belli bir şaraitler yaratılmasa, bu yardımnı köstermek de pek ağır, dey Sağlıq saqlav naziriniñ birinci muavini. Полномочиям местных органов относится создание условий для оказания медицинской помощи. И в том случае, если эти условия не созданы, по большому счету нам очень трудно эту помощь начинать организовывать и оказывать. И меня, честно говоря, удивляет, вот это, конечно, просто, может быть, сотрясение воздуха. Saqat balalarğa para, paalı şeyler ve seyahatlar kerek degil. Olar tek yaşamağa, quvanmağa, küneşni körmege ve sağlam olmağa isteyler. Böyle balalarğa yardım etmek vazifesi em devlet ögünde, em de er bir insan ögünde tura. Biz olarnıñ yaşayışına çeşit renkler qoşmaq, olarnı bahtlı etmek kerekmiz. Enver Ablâziz, Nariman Tarsinova, Akim Bekirov, Millet telekanalı. Devlet Milletlerara Komitetiniñ adliyecileri içtimaiy uquqiy leyha çerçivesinde Seyitler rayonınıñ sakinlerinen körüştiler. Bu sefer bedava mesleat almaq içün 20-ge yaqın insan toplandı. Sakinler nasıl suallernen muracaat etkenleri aqta mühbirimiz Sabriye Halilâyeva bile. Seyitler rayonınıñ sakinleri vaqtınca yaşamağa ruhset, vid na jitelstvo vesiqalarını ve Rusiye Federatsiya grajdanlığı aluv suallerinen muracaatta bulundılar. Körbekül yani İzobilnoye köyüniñ sakini Zubide Tuyçiyeva Qırımda 2008 seneden berli yaşay. Qadın Rusiye Federatsiyanıñ grajdanı ola. Qabulğa Firuze qızınıñ meselesini seslendirmege keldi. Üç yıl evelsi qızı eki balasınen Özbekistandan Qırımğa köçti, amma bu küngece vid na jitelstvo dep adlanğan vesiqanı alıp olamay. O, çeşit müessiselerge muracaat etti, amma mesele çezilmey. Qasevetlerden Zubide hanım başından eki kere insult keçirdi. Получила сертификат носителя русского языка, она получила, сдали экзамен за 6 тысяч. Прошла полностью медосмотр. Но никак не можем мы получить вот это ни гражданство, ни РВП еще. У меня полностью ничего нет у нее. Я не знаю дальше, куда обращаться. Вот спасибо, вот сюда пришли. Сейчас посмотрим, что дальше будет. Aliye Bekirova ise propiska meselesine rastkeldi. Qadın tarif etkenine köre, üç yıl evelsi Özbekistandan Qırımğa köçip keldi. Şimdi soy-aqrabalarında yaşay. İşke çıqmaqnıñ imkânı yoq, çünki şimdigece qoluna pasport alıp olamay. Сдавала ФМС документы. Говорили, переезжай туда, переезжай туда. В Чонгар ездила, везде. Ногу поломала, с гипсом ездила. Потом приехала один раз, пришла документы сдавать. Они сказали, у вас все готово, езжайте в Узбекистан и приедете, паспорт получите. Все, с тех пор вот и хожу. Adliyeciler aytqanına köre, Seyitler rayonınıñ sakinlerine grajdanlıq ve vaqtınca yaşamaq içün kerekli olğan vesiqalar toplanuvı boyunca tevsiyeler berildi. В ближайшее время ожидаем порядок получения вида на жительство для депортированных лиц и их родственников по нисходящей линии. Devlet komitetiniñ adliyecileri öz işini devam etmekteler. Nevbetteki çıqışlar aqta Devlet komitetiniñ saytında ilân etilecek. Sabriye Halilâyeva, Ervin Emiraliyev, Millet içün. Qırım tarihiy Larişes müzeyi öz altı yıllığını qayd ete. Anda 1500 eksponat taqdim etile. Onıñ tesisçisi Güliver Altin bu kollektsiyanı 7 yıl devamında toplağan edi. 2011 senesi ise o bu eksponatlarnı Bağçasarayğa ketirip oldı. Müzeyniñ faaliyeti ve meraqlı eserler aqqında Dilâra Şevketova tafsilâtlar ile. Devlet Saray tarihiy medeniy kompleksiniñ yeri acayip tarihnı saqlay. Mında Qırım hanlıq devrine ait obyektler saqlanıp qaldı, bu dürbe, yüksek oquv yurtu Zıncırlı medrese, şeer hamamınıñ temeli ve digerleri. До 1532 года именно здесь находилась ставка крымских ханов. 2-3 июля 2011 года в бывшем здании Менгли-Герайского института был открыт Крымский исторический музей Ларишес. В стенах музея представлена уникальная коллекция раритетов. Это гравюры, литографии, старинные географические карты, раритетные книги и манускрипты периода 13-19 веков. Ценнейшие экспонаты, аналогов которых в мире больше нет. Müzeyniñ kollektsiyası Larişes dep adlana. Frenk tilinden bu söz baylıq dep tercime etile. Müzeyni tesis etken Güliver Altın onı yıllar devamında auktsionlardan satın alıp topladı. Eksponatlar Frenkistanğa zarflar ve tubuslar yardımı ile yollandılar. Вся коллекция приобреталась более чем в 35 странах, это больше 300 городов. И даже вот на политической карте мира вы можете увидеть, флажками указаны те страны, которые направляли экспонаты в, гор в город Лион. То есть Лион был центром сбора всей коллекции. Это самое первое приобретение нашего музея – карта Северного Причерноморья. Английская карта, датированная 1835 годом. Карта эта была приобретена 14 февраля 2004 года. Именно этот день считается началом сбора всей коллекции. 2011 senesi bir yarım biñden ziyade eksponattan teşkil olunğan ekspozitsiya Bağçasaray şeerine köçürildi. Devlet adlı sergi zalında Qırım hanlıq devri taqdim etile. Вы можете увидеть уникальные даже изображения крымских ханов. Это наиболее полное изображение, так скажем. Это и османские миниатюры, и подлинники европейских гравюр. В витринах также представлены уникальные книги, которые описывают историю, быт крымских татар. И в том числе, конечно, лондонскую газету, которая писала о Крыме, о крымских татарах. Подлинное издание этой газеты 1673 года, 1692 и 1693 годов. Millet dep adlandırılğan sergi zalında Qırım qavmiyatını, qırımtatarlarnıñ tarihı, medeniyeti ve turmuşı ile tanışmaq mümkün. Этот зал знакомит в первую очередь, конечно, с историей, культурой и бытом крымских татар. В том числе вы можете, можно познакомиться с историей Бахчисарая как столицы Крымского ханства. Уникальные гравюры с изображением Карасу-базара, административного центра Крымского ханства, то есть Белогорск город. Eñ meraqlı zallardan biri belli alim Ahmet Qırımiy adına Qırım toponimikası ve haritalar zalıdır. Mında haritacınıñ faksimil kopiyalarını ve Qırımnıñ eski haritalarını körmek mümkün. В витринах вы можете увидеть уникальные э, рукописи, манускрипты. Сами по себе они ценны в первую очередь, конечно, тем, что они в единственном экземпляре, это ручная работа, конечно же. И в том числе это и рукописи, манускрипты XVI века по астрологии, Музыка ханского периода также, стоит сказать, о наиболее известном крымском хане, это Газы Герай-хан по прозвищу Бура. Кроме того, что это был талантливый военачальник, также был известный поэт, композитор и музыкант. Даже на сегодняшний день сохранилось более 70 его музыкальных произведений. И даже Кёльнский оркестр давал свои концерты на его музыку. Bu zalda Qırım alimlerinden ğayrı on üç-on doquz asırlarğa ait medeniyet ve sanat erbaplarınen tanışmaq mümkün. Ярким представителем 17 века, конечно же, является Ашик Умер, известный поэт э, любви, его называют, поэт саза, писал в основном, поскольку лирические произведения. И вот одно из его произведений, «Диван», э, факсимильная копия этого произведения представлена также в нашем э, музее. Оригинал же он хранится в Стамбуле, в Государственной библиотеке в Турции. Larişes Tatarstan Cumhuriyetinen sıq işbirlik tutmaqta. 2014 senesi müzey temelinde Marcane adına Qırım ilmiy merkezi açılğan edi. Anda üç yıl devamında on beşke qadar Qırım alimleri ilmiy-tedqiqiy işnen oğraşalar. Müzey em de halqara faaliyet alıp bara. Bundan ğayrı, müzeyde sergiler ve Meñli Geray adına halqara konferentsiyalar keçirile. Dilâra Şevketova, Asan Zevadinov, Millet içün. Bu noqtada yayınımız soñuna yetti. Evleriñizge daima eyi haberler kelsin. Biz ile oluñız.